Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Bermikal bin Pelsikal, nomor matriks 07 DTP 22F1021 akan membentangkan tentang Material Requirement Planning. Untuk pengenalan MRP atau Material Requirement Planning, maksud MRP adalah sistem untuk mengurus inventory dan pengeluaran dan memastikan bahan yang tepat tersedia pada masa yang tepat. Tujuannya adalah untuk mencegah kelewatan pengeluaran dan mengelakkan kekurangan stok atau mengurangkan lebihan inventory. Objektif untuk MRP adalah yang pertama, memastikan ketersediaan bahan yang tepat pada masanya untuk pengeluaran. Seterusnya, mengurangkan kos penyimpanan inventory dengan mengekalkan tahap stok yang rendah. Dan yang ketiga adalah menyelaraskan aktiviti pengeluaran dan pembelian dengan berkesan. Dan terakhir sekali adalah membangunkan kemahiran dalam menggunakan alat Material Requirement Planning seperti BOM, struktur pokok, dan diagram berfasa masa. Ini adalah produk yang kami pilih untuk case study ini, yaitu ballpen. Komponen yang kami gunakan dalam produk ini ada 6. Yang pertama adalah spring, seterusnya ballpoint tip, dan ketiga adalah barrel. Yang keempat adalah truss device, seterusnya ada ink chamber dan tip. Oke, saya akan present tentang produk tree struktur dan bill of material. Dan ini adalah produk tree struktur yang terdapat ada dalam 7 ke 6, yaitu A. Ballpen 70 unit, B. Tip 1, C. Barrel, D. Ballpoint tip, E. Ink chamber, F. Spring, dan G. Truss device. Untuk A. Ballpen 70 unit akan turun kepada B dan C, yaitu B untuk tip dan C untuk barrel. Maka B akan turun kepada D, E dan F, yaitu ballpoint, tip, ink chamber dan spring, manakala C truss device, yaitu G. Untuk bill material pula terdapat dalam 7 material, dan 7 material tersebut adalah ballpoint, tip, barrel, ballpoint tip, ink chamber, spring, dan truss device. Setiap quantity bernilai 70 dan total untuk setiap quantity pula 70. Ini adalah time phase diagram yang bermula pada minggu ke-10, yaitu A pada minggu 10. Seterusnya turun kepada B dan C pada minggu ke-8. Seterusnya dari B turun kepada D, E dan F pada minggu ke-7, manakala G pada minggu ke-6. Ini dia net requirement plan, yaitu untuk item A bermula kepada minggu yang ke-10, di mana gross requirement berjumlah 70 dan project on hand setiap dari minggu ke pertama hingga ke-10 bernilai 5. Seterusnya gross requirement perlu ditolak dengan project on hand, dan kita akan dapat net requirement bernilai sebanyak 65, dan blend order receipt juga bernilai 65. Seterusnya lead time pula akan diundur kepada 2, yaitu pada minggu yang ke-8, yaitu blend order release. Maksudnya blend order receipt akan berundur pada minggu ke-8, yaitu pada blend order release.
Seterusnya untuk item B, start pada minggu yang ke-8 di mana cross requirement bernilai 65 ditolak dengan project on hand sebanyak 10 dan kita akan dapat jumlah sebanyak 55 net requirements. Seterusnya lead time adalah 1 dan plan dan 55 unit akan pindah ke plan order release pada minggu yang ke-7. Seterusnya kita akan pergi ke item C, di mana item C bermula pada minggu yang ke-8 dengan nilai kuantiti sebanyak 70, di mana project on hand ada 15. Oleh itu 70 tolak 15, kita akan dapat nilai sebanyak 55 untuk net requirement dan plan order receipt. Seterusnya nilai lead time adalah 2. Nilai lead time 2 ni kita akan pergi ke minggu yang ke-6, maksudnya plan order release pada minggu yang ke-6 iaitu 55. Seterusnya untuk item D bermula pada minggu yang ke-7, di mana cross requirement sebanyak 70 ditolak dengan project on hand sebanyak 5. Seterusnya kita akan dapat net requirement dan plan order receipt sebanyak 65. Seterusnya kita lihat lead time iaitu 1, maka kita perlu pindahkan, maksudnya kita perlu tolak 7 tolak 1 dan kita akan dapat lead time pada minggu yang ke-6 iaitu plan order release. Untuk item E start pada minggu yang ke-7, di mana cross requirement dengan project on hand sebanyak 15 unit dan kita akan mendapat net requirement dan plan order receipt sebanyak 55 dan nilai lead time adalah 3, maka dia akan pergi ke minggu yang ke-4. Seterusnya pada item F bermula pada minggu yang ke-7, di mana gross requirement sebanyak 70 dan project on hand sebanyak 10. Ditolak, kita akan mendapat net requirement dan plan order receipt sebanyak 60. Kemudian nilai lead time adalah 2 dan plan order release terdapat di minggu yang ke-5. Seterusnya untuk item G terdapat di minggu ke-6 iaitu cross requirement sebanyak 70 dan project on hand sebanyak 5 dan net requirement dan plan order receipt kita akan mendapat nilai sebanyak 65. Seterusnya nilai lead time adalah 1, maka kita akan pergi ke minggu yang ke-5. And now I will be presenting about the discussion for MRP or Material Requirement Planning. MRP plays a crucial role in supporting accurate demand fulfillment by ensuring materials are available when needed, reducing costs through optimized inventory levels, and helping companies meet production targets efficiently, which lead to greater operational success and improved customer satisfaction. For the conclusion, MRP is an essential tool for managing inventory and production, enabling efficient resource allocation, cost saving, and timely fulfillment of customer demand.